In Europe, because we are fighting a war against Russia and not against each other. Thank you. Thank you, Madam Minister. Люди, дивіться, що боїться, в армію забирають, насильно! Зачіпай дитину! Пустіть!
Катя, не уходи. Снижайся просто. Отработали по зданию. Отход. Отработали по зданию. Отход. Опа! Стоять! Стой, стой, куда стреляю, бля! Стреляю, бля! Пошел нахуй!